«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Ягоды. Еләк. В лес по ягоды. Урманға еләккә. В лес по ягоды. Урманға еләккә. В Башкирии три женщины пошли в лес по ягоды и заблудились. Башҡортостанда урманға еләккә киткән өс ҡатын аҙашҡан. В Башкирии три женщины пошли в лес по ягоды и заблудились. Башҡортостанда урманға еләккә киткән өс ҡатын аҙашҡан. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».